Kapit lang. Kumapit ka lang po! Nasa kilikili lang pala! Amuyin mo kilikili mo, father. Sure win yan. 3 million. Oh, no, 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 no. Sa padong. Kailang, kapit lang, kapit lang. Kapit lang, kapit lang. Kapit lang, tropa. Kapit lang. Kumapit ka lang po! Nasa kilikili lang pala! Nasa kilikili lang pala! Nahihilo ko. Nahihilo ko doon. Ayun guys, sa mga gusto ng balato, pangpuhunan ko, nakapag-register ka ngayon, nakapag-deposit, send nyo lang sa page.